Kata penaruh, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Minggu enda si ngelayani kita e me kap BP Majelis Klasis Pematang Siantar, si babai arah runggun perdagangan nari. Alu make liturgi model sada, ntah pe kitab liturgi si dekah si warna mbiring. Minggu enda igelari bagin Minggu kenca Trinitatis, ntah pe minggu-minggu biasa. I ja kita ersembah, muji ras mpermuliaken gelar Tuhan, bage pe pulung lako mpeteguhi persadanta i bas Kristus arah gegeh kuasa Kesah Si Badia. Si jadi tema i bas minggu enda e me nggit erdahin alu latih. Dage, mari ras kita rende bas kitab ende-endenta nomor 399, bagin si pemena ras si peduaken. Mari surak muji Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Efesus 4 ayat 28. Kenca sibegiken Kata Dibata enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 255, 255, bagin si pedua ras si peempatken. Marilah sidengkehken Kata Dibata si ncidahken dosa manusia. Bagi lit tersurat i bas piga-piga kitab i bas Pustaka Si Badia, la lit ise pe si bujur i lebe-lebe Dibata. La lit ise pe si pentar. La lit ise pe ndarami Dibata. Kerina manusia enggo nilah i bas Dibata nari. Kerina ia enggo macik. La lit ise pe erbahan si mehuli, sada pe lang. Kalah-kalahna desken lubang kubur si talang. Nipu ia alu dilahna. Janah i bas biberna nari ndarat kata-kata desken nipe si erbahanca kalak mate. Babahna dem alu sumpah pagit. Nahena pedas ngayak-ngayak dingen munuh kalak. Gedang-gedang dalan si ibentasina, ibahanna kecedan dingen kesusahen. La pernah idalanina dalan perdamen. Bage pe la diatena erkemalangen man Dibata. Erpalasken Kata Dibata enda, ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna dosanta ras kesalahenta, paksa tenang sibenaken. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Dibata, Bapa kami si i Surga, ngaku kami maka kami kalak perdosa si papak. Bagi biri-biri si enggo lalar, megati kami ibabai sura-sura kami saja lanai megi sorandu. Megati lanai ibahan kami bagi arusna, janah rusur-rusur ibahan kami si la ngena atendu. Lanai nari patut kami igelari anakndu. Tapi erkiteken perkuah atendu maka labo atendu kami bene i bas dosa, tapi gelah jera dingen nggeluh, e me sura-surandu. Erkiteken Yesus Anak Biri-biri ni Dibata si enggo nasapken dosa doni, e maka reh kami mindo alu mengisngis, gelah ialemi Kam dosa kami, dingen ipegegehi Kam kami alu Kesah Si Badia. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 417. Ula nari kita ngakuken kesalahen ras dosanta, siendeken Kitab Ende-enden 417, bagin si pemena ras si peduaken. Marilah sibegiken Kata Dibata kerna pengalemi dosa, sabap selaku persuruhen Dibata aku nehken KataNa man bandu, kerina kam si ngakuken dosa-dosandu. Sangap kalak adi salahna enggo isasap, dosana enggo ialemi. Sangap manusia adi la itaktaki Jahwe dosana man bana, janah i bas ukurna pe la lit penipu. Amin. Meriah ukurta sebab dosa ras kesalahenta enggo isasapken Tuhan. I bas keriahen ukurta, rende kita i bas Kitab Ende-enden 423, bagin si pemena ras si peduaken. 423, bagin si pemena ras si peduaken. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendi si ndube tertaban, teguhndu ku adepenNdu. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu me kuban. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si mpepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, mbaru perbanken Kam. Ban keleng ateNdu, kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu me kuban. Seh paksana kita ngogeken Kata Dibata si pemena, Kata Dibata bagin si pemena si jadi ogenta i bas paksa enda, ibuat i bas Ulangen 8 ayat 11 seh 20. Ulangen 8 ayat 11 seh 20. Bagenda katana. Jaga, maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban, jaga, maka ola meganjang ukurndu. Jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaIna kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuna kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa sabap seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu, ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang, ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita guna Kata Dibata. O Dibata, Bapa kami i bas Yesus Penebus kami, isehken kami bujur man baNdu erkiteken lit denga ibereken Kam kesempaten man kami guna ndengkehken KataNdu. Pengarapen kami maka KesahNdu si Badia si ngajari, ras si pepanken KataNdu ku bas pusuh kami, gelah KataNdu banci jadi kelemen man kami i bas perbeben geluh kami i tengah-tengah doni si dem keguluten enda. Tek kami maka KataNdu ngenca tahan rasa lalap seh rasa lalap, dingen ngasup mpekeke ukur kalak si nggit nipatisa suari ras berngi. Ngerana dage Kam, Tuhan, sabap kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami ngadap dingen aloken pertoton kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu sekali enda, ibuat i bas 2 Tesalonika, 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. Bagenda katana. Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak si kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami, gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami, lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna sekatan ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin ncariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah olanai perkuanken gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Terjeng jenda me dauhna Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu sekali enda. Bas wari Minggu enda, wari Minggu peningkatan ekonomi jemaat. Ngerana kita kerna uga kin kegeluhen kalak si erkiniteken si harus tetap erdahin i tengah-tengah geluhna. E maka tema pe si seh man banta i bas wari enda, nggit erdahin alu latih. Nande bapa turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, erdahin enda enggo jadi sada kebiaken i bas kegeluhen manusia. Sebab adina ituriken i bas Pustaka Si Badia, manusia si pemena pe jine i bas Kejadin 2 ayat 15, ia erdahin. Nina ikataken, "Kenca bage itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden, guna ngusahaisa ras njagaisa, guna ngusahai ras njagaisa." Ertina ibereken je tanggung jawab man manusia guna tetap mendalankan, menjalankan roda kehidupan dengan baik. Lit i je upaya dari dirinya sendiri, ada upaya untuk menggali potensi yang dia miliki untuk dikaryakan, untuk dikerjakan. Bahkan adina i bas kitab Kejadin icidahken i je, Dibata si erdahin menjadiken dari yang tidak ada menjadi ada. E maka ikataken Allah kita adalah Allah yang bekerja, Allah yang aktif, Allah yang terus-menerus memperlihatkan kinerjanya sepanjang sejarah Alkitab seh genduari. Ikataken maka Dibata tetap erdahin. E maka i bas Johanes 5 ayat 17 nina Jesus, "BapangKu bekerja sampai sekarang, maka Aku pun bekerja." BapangKu erdahin seh genduari, e maka Aku pe erdahin. Katakensa man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kai pe rupa-rupa pendahin si genduari kita lakoni i bas kegeluhenta, ntah ku juma, erbinaga, guru, dokter, perawat, polisi, tukang, pendeta, karyawan bank ras si debanna ras si debanna, si perlu sisadari bahwa bekerja itu adalah panggilan Tuhan dalam kehidupan kita. Jadi, kai pe jenis pendahinta harus kita lihat bahwa itu adalah media yang Tuhan berikan bagi kita untuk kita karyakan, sehingga dahin-dahin e nuduhken pe kinihamatenta nandangi Tuhan, sebab silakoken alu mehuli ras dem tanggung jawab. Kerina kita i bas kegeluhenta i doni enda melala kal tujun-tujunta. Melala kal si ateta sicapai, e maka siarapken arah pendahinta banci min kari tercapai kai si jadi tujun-tujunta. Tapi ula kita lupa maka keberadaanta i doni enda, tujun utamana kal e me mempermuliaken gelar Tuhan. Jadi, kai pe si dahiken, ula sempat sicurnaken gelar Tuhan. Kai pe jenis pendahinta, tetaplah sicidahken kemulian Tuhan arah pendahinta. Kegeluhenta genduari enda arus min jadi pasu-pasu. Alu bage, simanfaatkan setiap kesempatan si ibereken Tuhan man banta alu mehuli, gelahna banci kita ndatken ulih si mehuli ka pe. Sekalak motivator populer, ia gelarna Jim Rohn, katakensa maka, "Adi kam erdahin," nina, "cobalah belajar dari semut." Adina i bas Pustaka Si Badia pe lit ikataken, nemin perkis-perkis, ia enggo ersikap-sikap, labo hanya guna wari sekali enda, tapi pe guna wari si pepagi. Nina, filosofi semut, ada beberapa hal yang kemudian menarik dari filosofi semut si ikatakenna. Si pemena nina, semut tidak mengenal kata menyerah. Si peduaken, memikirkan musim dingin saat musim panas dengan cara menyiapkan diri dengan makanan dan lain-lain sebagainya. Si peteluken, ia memikirkan musim panas saat dingin. Artinya, dia tidak putus asa karena semuanya akan berganti. Si peempatken hal yang menarik dari filosofi semut, melakukan semua yang mereka bisa. La ia erngadi-ngadi, tetap ia aktif, tetap ia menjalankan apa yang bisa dia lakukan. E maka, sebagai makhluk Tuhan yang berharga, i bas memanfaatkan waktu ras kesempaten i bas kegeluhenta pe, arus ka me enda sioptimalken alu mehuli. Gelahna la lit waktu-waktu si terbuang. Renungen si seh man banta i bas wari sekali enda, i bas 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15 ndai, kerna ula min kita perkisat. Manfaatkanlah waktu dengan baik. Ula ikuti piga-piga kalak si la nggit memanfaatkan waktu dengan baik. Bahkan adina ikataken ndai i jenda, ula pertemani pe, ula pedah perkuanken kalak si mekisat-mekisat ndai. Labo berarti imusuhi, labo kita perimbangi, tapi uga carana banci ka kita menularkan spirit, semangat untuk tetap bekerja, semangat untuk melihat bahwa kita ini punya potensi. Kita ini adalah makhluk yang diberikan Tuhan berbagai kelebihan di dalam kehidupan kita. E maka kepeken senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata sekali enda mpersingeti kita maka setiap waktu itu adalah waktu yang berharga. Setiap diri kita diberikan potensi. Tuhan memelihara kegeluhenta. Adi situlihken ndai ku bas Ulangen 8 ayat 11 seh 20, uga Dibata masu-masu kegeluhen kalak Israel. Dari hal yang paling sulit, i taneh kerah e pe banci reh ulu lau. Ketika kita berseru kepada Tuhan, kita meminta kepada Tuhan, tetapi bukan hanya berdoa saja, harus diiringi dengan upaya dan kerja keras. Sue ras tema si seh man banta i bas wari Minggu sekali enda, nggit erdahin alu latih. Latih kin nge adi erdahin? Latih kin nge adina sangana mberat baban kegeluhen, melala ka sura-suranta? Genduari pergumulenta kuakap lanai bo terjeng kai si man panganen ras man inemen nari ngenca. Tapi lit ka anak si sekolah. Mehuli ka min ate ibahan jabunta ntah pe rumahta, sikap ka min siakap ngianisa. Lit ka nge enda sura-suranta piknik erdalan-dalan, e kerina membutuhkan biaya. Sehingga payo kal akap kami maka erdahin dengan kerja keras, tapi bukan berarti kita tidak punya waktu lagi untuk berjumpa dengan Tuhan dalam peribadahan-peribadahanta. Enggo ka kari katawari paksa pe erdahin kel ateta lalap. Lanai ka lit waktunta guna ersembah. Harus ada keseimbangan. Berdoa dan bekerja. Bekerja dan berdoa. Doakan apa yang kamu kerjakan, kerjakan apa yang kamu doakan. Sehingga kita tidak hanya menunggu, tetapi juga kita tetap aktif berkarya. Kata Dibata sekali enda pe ngingetken man banta, maka pendahin si sangana ipercayaken Tuhan man banta i bas paksa enda, e harus sialoken janah sidalanken alu keriahen ukur. Erdahin dengan sukacita, bekerja dengan sukacita, bukan dengan sungut-sungut. Mehaga siakap dahinta, e maka lit karakter-karakter si icidahken kita i je, Karakter-karakter si icidahken kita i je, karakter yang adina erdahin kita i bas kantor, ntah sebagai guru, tepat waktu, menghargai waktu. Sidalanken tugas ras tanggung jawabta alu mehuli, erkedungen dahin e sidalanken. La asal-asalen, tapi mehuli sibahan. Kenca bage, kenca sidalanken alu mehuli, adi lit ulihna, ingetlah, maka ulihna e pemere Dibata kap nandangi kita. E maka inget ka ngataken bujur nandangi Tuhan. Bekas pemasu-masun Dibata kap pendahinta e adi lit ulihna, e maka tetaplah ngataken bujur nandangi Tuhan. Aminna pe i bas erdahin e melala ka nge tantangen. Kadang-kadang la kita cocok ras temanta sada rekan kerja. Ntah pe binaganta la lako. Melala usahanta kemudian tidak berhasil dan banyak sekali tantangan di dalam bekerja. Tapi tetaplah menabur di dalam pengharapan, jangan putus asa. Tetaplah taburkan apa yang bisa kita lakukan dalam pengharapan. Adina erpengharapen man Tuhan, pengharapen si tuhu-tuhu, erpengendes man Dibata. Lit telu hal i jenda ate kami sikataken dalam berpengharapan. Yang pertama, pengharapan itu harus punya dasar. Maka adina kita nuduhken maka Tuhan nampati kita i bas ndalani kegeluhenta, tentu i je lit palasna. Palasna e me mengharapkan bahwa Tuhan akan campur tangan untuk mendatangkan kebaikan, sehingga tupung kita berpengharapan dengan dasar e, lit kin i je upaya. Ntah kai pe je upaya, si suan jong misalna, ntah sidayaken binaganta, lit i je usaha, lit i je upayanta. La banci kita, aku berpengharapan sama Tuhan, tapi la lit i je kerja keras ntah pe upaya si lakoken. Pengharapan itu harus punya dasar. Dasarnya apa? Itu adalah usaha kita. Si peduaken, pengharapan yang disertai dengan usaha nyata. Enggo kita berupaya, enggo kita berkarya, pasti ada gangguan dan tantangan, ndai enggo ikataken kami. Tapi la banci sisinikken. Lit tetap je upaya untuk memelihara keberlangsungan usahanta. Enggo erbinaga kita, la bagi ukurta untungna, enggo meah ngadi. La lit i je upaya untuk memperbaiki apa yang kurang. Tapi pengharapan disertai dengan usaha nyata ningen e lit lalap je upaya-upaya untuk meningkatkan kualitas mutu dirinta ras usahanta. Si peteluken, pengharapan harus berpihak pada kewajaran. Jadi, labo banci minter kal bagi ngketep lacina. Je kita berusaha, je min sidat ateta untungna berlipat-lipat ganda, labo ka bage adina erpengarapen. Tapi lit prosesna, lit hitung-hitungen duniawina pe lit i je, harus kin nge bage. E maka, adina kita enggo berusaha, erdahin kita alu latih, berjerih lelah kita i bas doni enda, ingetlah maka Tuhan memperhitungkan setiap jerih lelah kita. Nande bapa turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, genduari biak perkisat enda, apalagi i tengah-tengah situasi pandemi COVID-19 e, enggo harus itadingken, e enggo jadi lanai berlaku. Genduari kita harus berpacu dengan waktu, karena banyak sekali saingan. Genduari kita harus memikirkan bagaimana kita maju ke depan. Lihatlah kepada semut yang senantiasa bekerja. Kita pe terlebih makhluk si mehaga ijadiken Tuhan. Sipakekenlah gegehta, potensi si lit bas kita, guna tetap erdahin, ndalanken si ngena ate Tuhan, dan yakin dan percayalah, adi kita erdahin alu tutus, pasti lit nge ulihna. Tuhan si masu-masu dahinta, Tuhan si masu-masu usahanta, ras ibereken Tuhan kiningasupen man banta, ndalanken katana si enggo sidengkehken i bas wari Minggu sekali enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami i bas kegeluhen si enggo ibereken Tuhan nandangi kami. Ngataken bujur kami i bas pendahin si iberekenNdu. Ngataken bujur kami i bas potensi si tetap ibereken Tuhan nandangi kami. Bujur Tuhan, igejapken kami pemeliharaan Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, alu caraNdu si luar biasa. PengasupNdulah kami guna tetap memaksimalkan potensi kami, mengkaryakan yang terbaik i tengah-tengah kegeluhen enda, gelah alu bage kami banci mereken pengaruh si positif nandangi sekelewet kami, gelah lit kami ulihna, janah ulihna e banci jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Bujur i bas kami enggo ngaloken kataNdu, ertoto kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jenari seh paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluweriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung kita ersikap, Kata Dibata si jadi palas man banta ikataken i bas Masmur 50 ayat 23. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen, nin Dibata. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Kitab Ende-endenta nomor 385. Babalah persembahen si merimna. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta. Enggo igejapken kami penampat si rehna i bas Kam nari, Tuhan. Mereken kiningasupen man kami, ndahiken kegeluhen kami. Erdahin, ersembah, ras ndalani erbage-bage aktivitas i bas kegeluhen kami. Malem ate kami ngejapken pengkawali Tuhan. Sada bagin, I bas pemere Tuhan si ialoken kami, bas wari sekali enda itaruhken kami ku adep-adepenNdu sebagai persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdulah persembahen pengataken bujur enda, gelah banci itata layanken alu mehuli tengah-tengah gerejaNdu. Pebelang Berita Si Meriah, jenari kami pe reh ngasupna mengelola pemere-pemere Tuhan si tading i bas kami, guna kesejahteraan kegeluhen kami, ras guna jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu, sebelang-belang wilayah pelayanan Klasis Pematang Siantar. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami. Tuhan tetap si mereken keriahen ukur man kami, i bas memakai waktu, kesempatan si ibereken Tuhan untuk tetap berkarya, memakai potensi yang ada, gelah alu bage kegeluhen kami pe reh sikapna ku lebe wari enda. Gegeh si rehna i bas Kam nari mereken kiningasupen nandangi kerina kekelengen kami, BPMK, gelah ia pe alu hikmat Tuhan banci mereken pelayanan-pelayanan i wilayah Klasis Pematang Siantar enda, janah banci ngaturken kerina runggun-runggun, janah kami tetap ersada ukur ndalanken si ngena ate Tuhan. Keleng ate Tuhan nandangi kerina pengurus kategorial, baik Moria, Mamre, Permata, KAKR bage pe Saitun, baik klasis, runggun seh ku sektor. BerekenNdu man kami semangat untuk tetap melayani dengan sepenuh hati kami, asa gegeh kiningasupen kami. Keleng ateNdu pe tetap igejapken kerina orang tua kami si enggo lanjut usiana. Malem atena, Tuhan, perbahan aminna gia gegeh enggo reh kurangna, tapi tambah kemalemen atena ngidah perbahanen Tuhan si mbelin arah anak kempu si anugerahkenNdu ku tengah-tengah kegeluhenna. Erbahansa malem atena erdibataken Kam saja. GegehNdu tetap iandalken kami, kerina BPMR i sebelang-belang wilayah Klasis Pematang Siantar, guna kami pe banci ngaturken dahin-dahin i runggun kami masing-masing, gelah alu bage Tuhan, teridah kemulian Tuhan arah GBKP Klasis Pematang Siantar enda. SampatiNdu kerina senina turang kami si bertugas sebagai tim gugus penanganan COVID-19. Tuhan, baik pemerintah, rikut ras tim medis, ras kerina si mengambil bagian i bas, sampatiNdulah, gelah banci alu kebijaksanaan si rehna i bas Tuhan nari menangani proses pemulihan i tengah-tengah bangsa kami, tengah-tengah daerah kami, gelah alu bage ku lebe wari enda reh bancina kami beraktivitas. Jenari berekenNdu pe hikmat man kami, gelah ersada ukur kami untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19 enda, alu tetap mengikuti protokol kesehatan si enggo ianjurken pemerintah, gelah alu bage Tuhan, banci pe COVID-19 enda berlalu i bas doni enda nari. Paksa enda pe kami ertoto nandangi kerina anak-anak kami si sangana i bas persekolahen. Tuhan si masu-masu, mereken hikmat ras kecerdasen, gelah banci iikutina pelajarenna alu mehuli, janah ndatken hasil si mehuli ka pe. Kerina senina turang kami si berulang tahun secara pribadi, si berulang tahun perkawinan, iendesken kami man Tuhan, i bas ia memaknai pertambahan usia, baik secara pribadi bage pe usia perjabun, e kerinana reh bagesna penandaina kerna Tuhan, janah reh ngasupna pe kami ndalanken si ngena ateNdu. Kerina kegeluhen kami, rencana-rencana kami, iendesken kami ku bas tan perkuah ateNdu. Sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jenari mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 199, bagin si pemena ras si peduaken. Marilah kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man banta. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktin minggunta enggo dung. Mejuah-juah ikataken kami man bandu kerina kekelengen kami i sebelang-belang wilayah Klasis Pematang Siantar i bas runggunta masing-masing. Ikataken kami i GBKP Runggun Perdagangan nari, mejuah-juah, salam sehat, ras Tuhan masu-masu kita kerinana. Shalom.